الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من الذي يسمع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده الله العلي العظيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا ظلمنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حمله على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم
الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا بسم الله والحمد لله والخير والشر مشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر مشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر مشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطلا وظاهر آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطلا وظاهر آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطلا وظاهر يا ربنا واعف عنا وقل الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وقل الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وقل الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام أمنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام أمنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا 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 على دين الإسلام يا قوي يا متين افرش شر الظالمين يا قوي يا متين افرش شر الظالمين يا قوي يا متين افرش شر الظالمين أصلح الله أمور المسلمين شرح الله صدر المؤمنين أصلح الله أمور المسلمين شرح الله صدر المؤمنين أصلح الله أمور المسلمين شرح الله صدر المؤمنين يا عليم يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا عليم يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا عليم يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من بعباده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من بعباده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا
khataya. Astaghfirullah rabbal khataya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah rabbal khataya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah rabbal khataya. Astaghfirullah minal khataya. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس ووالدينا ومشايخنا في الليل والمحمود علينا إن موتنا ببلد من أهل لا إله إلا الله أجمعين فلنا وأحيانا المسلمين وأحياهم إلى يوم الدين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويغفر المسلمين ويرحمهم ويشفي مرضاهم ويجمع شملهم عن هداه ويألف ذات بينهم ويولي عليهم خيارهم ويصرف عنهم شرارهم ويغفر وإياهم شر الدم والمحن والمبين والمحتضر من قريب أو بعيد ويغفر أسحارهم ويغزل أمطارهم ويعطي كل سيد منا ومنكم سيره على ما يريد الله ورسوله ويفتح علينا فتوح العارفين والحجاج والمسافرين والغزاة والمجاهدين والعباد والرحمن أجمعين واختم لنا ولكم بالحسنى وهو راض عنا بخير ولطف وعافية ولا حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim wa subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله رب العالمين. Mari kita ucapkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada kesempatan kali ini kita masih diberikan umur, masih diberikan kesempatan, masih Allah Subhanahu wa Ta'ala tanamkan di dalam hati kita untuk duduk bersama dalam kegiatan rutinan kita, yaitu ilmu adat, sholat hajat, kemudian sambil menunggu waktu isya kita membaca kitab arahan para ulama salaf. Mudah-mudahan pengorbanan kita yang sedikit ini mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin. Juga tanpa terasa kita sudah hampir mendekati bulan Ramadan, ya, bulan panennya umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bulan yang mana setiap tahunnya pasti akan datang. Permasalahannya di sini, apakah kita akan menemui Ramadan berikutnya, atau bahkan kita tidak sampai menemui Ramadan tahun ini. Tapi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala setidaknya sampai
menyampaikan kita untuk merasakan bulan Ramadan pada tahun ini. Amin ya rabbal alamin. Karena kita hendak memasuki bulan Ramadan, maka alangkah bagusnya kita kembali lagi mengingat hal-hal yang berkaitan dengan sesuatu yang berkaitan dengan puasa. Mungkin bisa lupa atau ada lagi setahun sekali puasa sunnah jarang misalnya. Puasa sunnah jarang, puasa habis kasuah, puasa yang lain kasuah juga. Pada sore hadisnya kata aja boleh puasa. Ya kok langsung pada sore dia boleh puasa. Makanya kalau belum beramal kan apa-apa, karena kan hadis yang boleh saja maupun ada boleh berdosa diriwayatkan atau disampaikan kecuali untuk pembelajaran. Kalau puasa sunnah boleh hadis apa selagi hadis puasa itu mau puasa Rajab dan mau pada disebut terus dan puasa aneh puasa Kamis Kliwon. Jadi kita penting untuk mengingat-ingat lagi hal-hal yang berkaitan dengan puasa. Terlebih lagi sifatnya puasa Ramadan. Karena ada beberapa pembeda puasa Ramadan atau puasa wajib lah dengan puasa sunnah. Nah, yang pertama hal yang perlu kita perhatikan adalah niatnya. Jadi kalau niat itu ketika puasanya adalah puasa wajib, baik itu di dalam bulan Ramadan atau buat dia punya nada. Misalnya aku dapat ini, misalnya aku diberikan Allah ini, aku berpuasa. Itu puasanya juga puasa wajib, sama ketentuannya seperti puasa Ramadan. Apa itu yang perlu diperhatikan? Yang pertama adalah niat. Jadi kita itu dianjurkan untuk memalamkan niat, tapi itu niat mulai malam hari itu kita sudah berniat bahasa membawa niat tadi. Jadi dua hal di dalam mazhab Syafi'i itu dua hal niat yang tidak berbarengan dengan perbuatan. Pengecualiannya ada dua. Yang pertama adalah puasa, yang kedua zakat. Kalau dia anak berzakat, boleh itu niatnya ketika membagi hartanya. Zakat mal lah, bukan zakat fitrah. Zakat mal yang punya perdagangan, yang punya pertanian atau kebun kan cuma kurma dan anggur, atau yang punya peternakan. Kalau sesuai dengan prosedur zakat mal, wajib dikeluarkan zakat. Kalau sudah sampai setahun, risotnya sudah sampai, takarannya sudah sampai, maka diwajibkan untuk mengeluarkan zakat. Nah, zakat mal itu boleh kita niat, bolehlah, boleh kita niat ketika pembagian harta tersebut. Ketika kita menyisihkan harta
yang untuk kita simpan dan harta yang untuk dikeluarkan zakat. Kalau puasa tadi sifatnya wajib niatnya. Apa itu yang wajib? Kita berniat di malam hari. Nah, hanya biasa kalau di masjid lah, ibadah sholat maghrib itu berniat pulang ya. Kalau tidak ada tempat taraweh, karena taraweh berniat pulang biasa. Kalau tidak ada sahur, nah, jadi untuk berhati-hati, para ulama juga menjelaskan supaya gampangnya kita untuk berhati-hati bagaimana puasa kita ini sah-sah saja kita bertaklid dengan Imam Malik. Jadi mulai pertama puasa itu kita berniat niat itu bahasa Indonesia aja di hati kita harus sangat bercakap niat puasa 30 hari mengikuti Imam Malik, taklid daripada Imam Malik. Kalau apakah mazhab itu berbeda-beda? Ada apa? Ada masalah selagi kita tahu. Belum juga ada mau menyampaikan kalau kita satu pendapat aja dipakainya lah. Pendapat yang kita juga aman tenang beribadah mengikuti pendapat Imam Malik. Apa itu? Di awal taraweh pertama kita, itu kita berniat sudah berniat 30 hari. Bila Allah memang kesini kita harus baca takbirnya sama-sama. Atau biar ingat-ingat sholat niatnya sengaja aku berpuasa atau niat berpuasa 30 hari selama 1 bulan mengikut Imam Malik. Jadi seumpamanya biar nanti kada ingat, alhamdulillah di tengah-tengah Ramadan aman-aman saja. Kenapa? Karena sudah mentaklid mengikuti Imam Malik. Boleh boleh. Karena kalau mengikuti pendapat Imam Syafi'i, kalau kita lupa memalamkan niat, kalau kita ada ingat tabiyyun niyah billail, memalamkan niat di malam hari, maka apa yang kita dapatkan? Apa dampaknya? Yang pertama, kita harus mengqadha pasti. Yang kedua, harus menahan imsak sama qadha. Makan kada awal qadha salah ya Allah. Jangan makan boleh, ayo aja. Makan kada boleh, tetap juga harus qadha. Maka bagusnya kita mentaklid Imam Malik tadi supaya kalau kita kada ingat nantinya kita tetap sah puasanya. Kalau kampung kita tengah-tengah bulan Ramadan ada yang berbuka bersama, sholat maghribnya di luar, sembahyang maghrib ada yang lagi karena sembahyang isyaknya maghribnya lambat, tarawihnya ada sampah, guling pulang terus sampai pagi mudah-mudahan Ramadan tahun ini menjadi Ramadan yang penuh ketaatan dari kita, menjadi bulan Ramadan yang penuh dengan Al-Quran Karim ya Rabbal Alamin. Ini itu saja yang perlu diperhatikan.
untuk kemaksiatan. Amin. Ya Rabbal alamin. Kita